Chiqui. Venga, dale la única parte. ¿El qué? ¿El qué? Charalito, cortame a vivo para poner la madera muerta. Este al lado, mira. El leyado está todo igual. El pedo es que ustedes están clavando lo que se por arriba y a una le están leyando y a otra no. Y si te enganchas, de allá te voy metiendo bien, se ve cómo las tienen acostadas, una derecha, una acostada, por otra vez chueco de arriba, pues. Y te vas y te ponen la cinta en diferentes lugares. Ya para una la dejaron como que está borracha como el pan. Y ves, esta está chueca y esta te quedó chueca, la primera. Tienes que ponerle de la primera que está allá. Ya se viene más derecho, por eso le está quedando chueca. Pero ahí viene como de fuera ya. Por eso es que se le fue chueca, pues. Porque ha venido clavando así a nosotros. Si la clavan así, lo que hace es que cuesta una, cuesta. Pero va que aquí se miran derechas, va, pero las de aquel lado sí se miran bien culeros. La de esa sección que está allá. Ajá, por eso te digo, las de acá sí, pero las de ese lado no. ¿Dónde? ¿De acá? No, en la pared, sí, dentro, ahí checan. Dentro tiene 12:30. No, hombre, allí ya la cagaron, güey. ¿A dónde? Desde nosotros dejamos el corte, ¿ves? 3 secciones allá. Ven derecho. En esta, ven a ver aquí, dejamos sentado ya. No, que venís clavando a ese lado, loco. Yo clavo al Yo lado. te dije, chique, me dejes yo y si no hiciste caso. ¿A dónde, compa? Me estás echando la culpa a mí. El pedo es que si vienen cruzados, no vienen cruzados. Este está bien, ¿no? Pendejo, chiquis. Corre. No es que esté mal, está bien clavado abajo, porque lo tienen en la costada. ¿Están bien abajo entonces?
¿Cuál? Sí, que sí tiene razón el Moreno porque venimos clavando a los pendejos. No, es que allí se miran más o menos de aquí, pero esta sección mira como... De acá se miran bien, pero si miran de aquí para allá, joder, están para la mierda. Y este va de la marca para atrás y aquel lo tiene para adelante, solo verlo. Este de acá. Yo lo tengo para adelante. A huevo, y va para atrás. ¿Cuánto tienes de ese enganchado ahí? Abajo. Pero para tú la marca para adelante, pues yo me puso. Vengo abajo, vengo. No, ahorita. Las viejas, las viejas. Lo único que lo tienen es recortado, güey. Mira, si te enganchan. Todo el leyado viene a 16. Sí. No, ahorita lo vamos a ir haciendo de gente. La calle es una. No, pero tal le vamos a dar, tranquilo. Sí, porque sí venimos nada más clavando a los pendejos. Está chueco, pero no tanto. No, yo clavé aquello como yo, porque no lo quedaron así. Ah, No, loco, es que aquí se mira algo bonito, pero de aquí. Es que el pedo, como van clavando ustedes, lo van acostando. Y a veces si ponen la cinta, se van a 16. Todos lo van a 16. Simón, Simón. ¿Sabes qué? Entonces ese lado va, le clavamos así lo mismo como lo clavó la marrana y al otro lado le damos leyado. ¿Va? Sí, porque ese de ahí no lo quiere para allá los topes. Que la cara tú pongas a prima de eso, por el medio no lo va a traer. Porque es un pendejo. ¡Ay, ay! Estamos yo en la tierra. Hombre, chico. Fuck, man. Ellos son cagados ya de nosotros. Ese que está parado, sí. Pero ahorita lo vamos a ir haciendo bien ya, tranquilo. Va que de esa sección, mira, de aquí sí se mira algo recto, loco, pero mira de acá. Ajá. Si ves de allí va Moreno.
Hijo de puta. Ajá, de aquí sí se mira un poquito. A cada yo hice un cuarto, va.